Wow. To hello, welcome to my YouTube channel, jotono lamsogo ani channel o. Hwnkhe channel kwtal khe subscribe khaidi, please support khaidi, nokni support nango. Hwnkhe tini ni vlog hwnkhe obo hai kaisa twi kiting, ephuru twi aro kerching colour, amo nokno phunuknai. Hwnkhe ang to saichung se phunuk romna kwrwi ba, tabuk thangmani lama rok, hwnkhe tabuk thangmani para malaima rok, lama malaima rok, amo phunugwi manglak, hwnkhe chini parani lama khe twi ko, it soling no. Hwnkhe ang tabuk thanai saichung no direct thangwi nokno phunuksinai o twi bwswk kwchwng, twi kwchwng abo no nugwi manai. Hwnkhe aswk twi no video se nai tongdi. Hwnkhe thaichung no ang parani ongkhorwi phai tabuk pitch o sokphaikha, iko pitch lama o sokphaijak, obo hwnkhe siyang ni pool. Hwnkhe tabuk ang thanai twi nai tongnai norok video choisa nai tongdi please. Hwnkhe norokni support nango support khaidi. Hwnkhe koi yang nazar obo hai. Hwnkhe tabuk ang thanai moi si yang chini parani pool. Hwnkhe norok tabuk yang lama nai manai. Tabuk hwnkhe aswk twi ang tamo hwnai video aswk twi khai mansinai. Tamo hwnkhe tabuk thangkha thangkha tei kunu jaga bwthakliya. Direct pura lai thangsinai. O je twi kwchwng hwnma jaga o tei tongliya. Tamo hwnkhe video bani bike bo bwthagwi video khaina khe bejal diba, hwnkhe waisa direct thangwi phunuksinai chwng or kisa nono kheto aborok phunukna hinwi nono yango ma phunukha iko bahai nazara pitch ei oro khe simlang ma borok thaising se songmani duphung duphung khamkhor wngkha na mani o jaga nukna ei ko jaga ko jaga. O jaga hokur nuhya da norok, o jaga simlang kotor. Hwnkhe omo hwnkhe pool. Hwnkhe video choisa choisa nai tongma bagwi belai belai khe hambai ang nono yaphar hwnkhe tabuk ang thangwi nono phunuknai aswk twi no. Oro no mwthak laisinai tabuk. Hwnkhe lama rok tei phunukma liya do. Nai tongdi video choisa. Hwnkhe nono ang samani je nono twi phunuknani samani o jaga pura so hwnkhe sokphaikha tabuk nono phunuknai ekdom tongthoksuka twi ekdom kwchwng pura bakhlai se tukuna mungsa tongkha phaidi o twi kok kwbang sekre nailaino tamo hinkhe ang phaiphuru yangni phaimani hwnkhe oro ang bike berai rwkha saichung. Khe abo yang thanai lama ni obostha obo hai se. Twi khaito twi, twi khaito ta sai sidi. Pura ekdom super duper no rwi nuhsi tongkhana aske kwchwng. O twi ba saichung tamo hai se ma tongo tangkha omo kubla ek oko twi bokhorok kotor. Ang bagwi kisa tamo bahai tongo. Hwnkhe kwnaidi nari. Twi tei bwswk kwchwng no haida haida. Twi tei bwswk kwchwng no haida. Omo no ang phunukna sao. Twi ekdom kwchwng kwkhwrang. Chwng agi rogo hwnkhe pura o sakani bakhlai tuklaio, o bukung sakani pura o kuchukni simi pura o jaga agi rogo bakhlai tuklaio o twi o. Norok nugwi mankha. Hwnkhe chwng o sakani bo o jagani bo pura hano tuklaio o jaga. Twi thugo ekdom ephurno. Hwnkhe twi to kuthuk jaga no agi o hwnkhe iko yangni twi haio watwi twi tor khe yangdi haile yang twi kwlaio. Aphuru khe twi romwi thango ta. Hwnkhe tabuk jora hwnkhe to eko abo hai. Twi o jaga khe to krumo se. Khe phaidi tabuk oro thangliya se. Nari. Bwswk hit. Ekdom super duper bai naithok sukha ang khe. Twi naithok sukha pura norok nai mankha na. Norok phunuknai se aswk ang saichung phaio. Tei logi kwrwi. Hwnkhe iko nari. Wow. Bwswk thang tong kwkhwrang wngwi. Chwngmano o jaga se chwng tuklaio hwnkhe agi nari. O ayang sakri simi, o buphang sakni oro bakhlai tongmani ki kom hwno. Hwnkhe nono ang phunukna hwnmani omono chikonsa jaga, bisi tei emne tei aswk kunu kotor jaga wngkha jaga rok kwrwi. Je nono phunukna ta ang phunukha. O ho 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 ho. O yate se lama. Kisa thangwi gana o thangwi phunuk sini norokno. Phaikhe phaikhe ba. O. Wow. Norok yang nai mankha twi bwswk hit wng tongkha nari twi kwchwng. Wow. Ko yang rwmo twi rok phaio, ko bahai twi. Wah, ekdom thas nugya da kwkhwrang wngwi. Ari. Abo hai ta. O ayang rogo kakhlaiwi chikon thaka jaga. Twi kwchwng kwchangma season o khe teibo twi chwngo, tabuk hwnkhe ba o tuku jamul gwnwi aswk se chwngliya hwnwi mano. Eko obo hai khe najra rok kisa misa. Kwchwng. Hwnkhe norokno omono ang phunukna samano naina mankha na hwnkhe. Tei tamo sanai je phunukna tamo phunukha. Mo hwnkhe o je twi yang thangmani kisisa. Ang phaiphuru siyang parani ongkhorwi pool hwnmani kwrwi ya, pool tol tei twi laio. Pura Bangladesh sogwi o twi. Obo hai. Hwnkhe nugwi mankha na. Hwnkhe ang bo tabuk thangsinai nogo. Nono amswkno phunukna bagwi phaio. Tei tamle phunukna ba, je phunukna tang phunukha. Twi bo kwchwng. Hai de ba. Ejele khe tukuno mung tongkha o jaga twi rok ekdom twi ranya. Siyang parani hasti kwchwng khe o jaga no khopjago. Tabuk hwnkhe o yang kinar sachi simi kisa thukana, yang kinar hwnkhe ha kuwagwi koblok thangma khe aige ayang tike torma ta. Hwnkhe twi bai khe yang rok phai tongo. Tabuk twi rama somoi bwla ranbai khe ta. Obo hai khe jaga. O jaga rok bwswk tuko, age o jaga rok waisa twi sarjak hai twi phran maya, twi mung ma gunui. Semiya, mwtai atai rok phano tongwi mano. O jaga rok ba, bokhorok se hwnkhe ba. Obo hai ta. Omoni mung khe Tosingkhor. Tosingkhor twi hinwi hwnjago, kono waterfall rok bo hinwi maya obono, just siya khe tiyari hwno ba, buini yang khe ba dakdu rok hwno, amtwi rokno hwnkhe siya khe tiyari hwno, leser hwno ta. Omo hai jaga kotorno khe tiyari, hwnkhe omo hai jaga chikon je twi choli phaima lama hwnkhe chwng ko leser hwno ta. Leser hwnkhe buini yak rok hwnkhe omo hai twi rokno khail hwno, echik oro jaga yakni bokhorok bai jaga chikon ta, jaga chikon ni twi yang choli thang phano. Ayang tola hwnkhe twi ekdom warte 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 pura phak wari thango. Ako Bangali sogwi nai bo twi. Hwnkhe oro pura yang tola ni hwnkhe pura o twi pura wahan pura Bangladesh sogwi do. O tiyari wahan Bangladesh sogwi o. Hwnkhe Bangladesh ni pura bokhorok hwnkhe oro ta. Bokhorok hwnkhe oro. O jon hoite yang thangnai thangte hwnkhe twimung malte malte hwnkhe tola o bo thangkha abo pura yang o twi kotor. Obo hai. Tei ko, omono bokhorok hwno. Do, leser bokhorok hwnwi mela wngkha, omo khoroksa khe ya, hui tei kisa yang tola wngwi o mela. Obo haino norok naidi najara. Omo se bokhorok. Bokhorok no bokhorok ba pura twi kwchwngwi tongta hwno. Iko no hala, omo pa twi kwkhwrang. O wayang rok hwnkhe hani khetoni kisa twi choli haio. Go twi yang no hoite khe yang choliwi. O twi pura thangkha, yang khe twi kisa kisa se ayang tola wngwi twi toro, watwi jora khe o ba, o joto sapung thangwi. Abo kwchang sijom la. Taisa kolomwi season phai khe oro twi no salsa phano naidi. Ang vlog taisa khai phano kolomwi season no oro twi waisa phano kwchwng nukglak, tamo hwnkhe bakhai brum baram lagan pukanai bango. Aboni bagwi o jaga no oro twi kwchwng nugwi manglak. Taisa kolomwi season phai khe pura twi kwchwng nuknani ekdom phung ai khe se bram, phung ai khe se bram. Chwng waisa waisa tuku phaio, hwnkhe buini para borok phai tuku phaio, hwnkhe twi hadulungwi thango ta, twi omo hai kwchwng naithotok wngwi tongmaya. Hwnkhe omsongno tini ni bagwi norok naikhna nang kha khlaio video. Tukuno se musto khai bera mano borom borom bakhlaiya, hebo tai tang khainsa. Tai se kolomwi season phai khe tuki phan thakamo. Thasno. O ayang tei khe lama tongo. Obono ayang sakung khe girja tongo. Obo hai ta. Hwnkhe video to khaibai kha tabuk. Ya tei se kasai thana khlaio. Mwswk kuchuk tei kasai thangnai suri. Mwswk kuchuk tei kasai thangnai ekdom bejal. Oh, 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 ma. Mwswk kuchuk tei kai phainani. Tabuk sokpai o jaga nari. Phone rok se kwlaina kirio. Hwnkhe tini ni video jotino norok naima khna. Yang saka tei hwnkhe lama obo hai khe yang lai thango. Nari. Oi, o ma. Pele pele pura. Ha guru guru tabuk se. Tabukno pura kwlai thangkamo. Uff. Lengo. Hacham kana bo. Be phaisa phaikha ang tabuk o jaga ani bike ko. Be phaisa phaikha. O saka o khe girja tongo. A girja o habliya. Tabuk nogo thangsinai ko yang najara obo hai. Hwnkhe channel no hamjak khe subscribe and like, share, comment khainani ta pokdi. Aswk nani koimung. Hwnkhe bye bye, tata. Jotino.